tym materiale zapoznasz się z opcjami przechodzenia systemu na zasilanie gazowe dostępnymi w programie KME NevoSky. Opcje dostępne są w zakładce Konfiguracja, Przełączanie. Podstawowym parametrem jest temperatura przełączenia. System przełączy się na zasilanie gazem dopiero gdy reduktor osiągnie zadaną temperaturę, pozwalającą na odparowanie gazu z fazy ciekłej do gazowej. Zalecamy używanie domyślnej wartości 35 stopni. Większa wartość wydłuży czas oczekiwania na przełączenie, ale zapewni stabilniejszą pracę silnika tuż po przełączeniu, w szczególności w okresie zimowym. Możliwy jest automatyczny dobór temperatury przełączenia w zależności od temperatury gazu w momencie odpalenia silnika, opcja Auto. Pozwoli to zmniejszyć czas oczekiwania na przełączenie w okresie zimowym oraz zapewni stabilną pracę przez cały rok. Opcja ta automatycznie obniża temperaturę przełączania w zależności od temperatury gazu poniżej 15 stopni Celsjusza. Oczekiwanie na odpowiednią temperaturę sygnalizowane jest na panelu kierowcy poprzez mruganie diod poziomu gazu. Im większa temperatura, tym więcej diod będzie mrugać. Kolejnym parametrem są obroty przełączenia. System gazowy przełączy się tylko wtedy, gdy obroty będą wyższe od ustawionych. Standardowo parametr ten ustawiony jest na 400 obrotów, tak aby system przełączył się na biegu jałowym. Istnieją jednak przypadki, gdy próba przełączenia na obrotach jałowych wiąże się z nierówną pracą. Należy wtedy ustawić wyższe obroty przełączenia. Kolejną opcją jest obciążenie przełączenia. W tym przypadku obciążenie, przy którym nastąpi przełączenie, nie może być wyższe niż zadana wartość. Pozwala to na przełączenie tylko wtedy, gdy silnik nie jest obciążony, przy spadku obciążenia, co w efekcie zapewni płynność przełączenia na zasilanie gazowe. Opóźnienie przełączenia to minimalny czas, jaki musi upłynąć od uruchomienia samochodu do przełączenia systemu na zasilanie gazowe. Współczesne samochody potrafią dość długo pracować w trybie rozgrzewania katalizatora. W takich trybach praca na gazie jest niewskazana. Wtedy zalecamy wydłużenie czasu opóźnienia od 40 do 50 sekund, jednocześnie włączając tryb ciepły start. Opcja Otwórz zawór wcześniej o zapewnia ustabilizowanie się ciśnienia w przewodach gazowych przed rozpoczęciem podawania gazu do silnika, co gwarantuje stabilność pracy całego systemu. Opcja Przełączenie cylindrów pozwala wprowadzić opóźnienie przejścia na gaz kolejnych cylindrów. Ustawiając wartość 0, wszystkie cylindry przełączą się jednocześnie. Zalecamy ustawienie tej wartości w przedziale od 0,2 do 0,5 sekundy. Opcja Nakładanie faz benzyna-gaz pozwala na jednoczesną pracę wtryskiwaczy benzynowych i gazowych w trakcie przełączania. Opcja znacząco zwiększa płynność przełączania, gdy wężyki doprowadzające gaz z wtryskiwacza do kolektora dolotowego są długie. Pamiętaj, nakładanie faz działa różnie dla wtrysku pośredniego i bezpośredniego. We wtrysku pośrednim należy wybrać ilość cykli, w trakcie których ma jednocześnie podawana być benzyna oraz gaz. Czas to długość impulsu otwarcia wtryskiwaczy gazowych. We wtrysku bezpośrednim należy ustawić początkowy udział dodawania benzyny oraz wartość, o jaką wtrysk benzyny będzie pomniejszony w kolejnych cyklach. Możliwe jest również ustawienie mechanizmu rozgrzewania wtryskiwaczy gazowych. Zapewnia on lepszą stabilność otwierania się wtryskiwaczy w niskich temperaturach. Mechanizm aktywuje się, gdy temperatura reduktora w momencie odpalenia silnika jest poniżej zadanej wartości. Mechanizm nie wymaga żadnych dodatkowych elementów. Funkcja ciepły start pozwala na natychmiastowe przełączenie na gaz po uruchomieniu silnika z pominięciem warunków obrotów, obciążenia, opóźnienia przełączenia oraz opóźnienia otwarcia zaworu gazowego. Możliwe jest opóźnienie zadziałania mechanizmu ciepły start przy pomocy parametru opóźnienia aktywacji. Jest to również opóźnienie dla funkcji start-stop. W oknie Przełączanie możliwa jest również konfiguracja przełączania systemu na zasilanie benzyną. Pamiętaj, system gazowy bezwzględnie przełączy się na benzynę, gdy ciśnienie gazu spadnie poniżej danej wartości. Może to wskazywać na pusty zbiornik gazu, niewydajny reduktor bądź usterkę systemu gazowego. Użytkownik w takiej sytuacji zostanie powiadomiony sygnalizacją na panelu kierowcy. Możliwe jest ustawienie opóźnienia zadziałania tego mechanizmu. W
W pojazdach z automatyczną skrzynią biegów lub gdy odczuwalne jest mocne szarpnięcie, należy zmniejszyć ten czas, a gdy nie przynosi to efektów, należy zwiększyć ciśnienie minimalne, np. do wartości 0,8 bara. Parametr sekwencyjne przełączenie cylindrów powoduje opóźnienie przełączenia cylindrów na benzynę, co sprawia, że przejście jest bardziej płynne. Wyłączenie tej opcji spowoduje, że wszystkie cylindry przejdą na benzynę w tym samym momencie. Dla systemu Direct znajdziesz dodatkowe opcje dotyczące przełączenia dla EZP, o których możesz dowiedzieć się więcej w instrukcji oprogramowania. Pamiętaj, najeżdżając na poszczególne opcje, znajdziesz dodatkowe opisy w tzw. dymkach.